Na ka liang yong i, ka KSU West Jaintia Hills District, hadien wa da wan yoh i ka jingujor na ka wi da ki wan nongkman bei wa wan thooh dawai heini ka khon yong ka, wa na ka liang yong ki doctor, ym em chimkhia ki, hawa liang wa toh ki jingwan thooh dawai yong ka khon yong ka. Tæ wan se, wa da chem chitom tæ khon yong ka, da pynkit noh i, da pynkit noh ko ya tæ khon yong ka cha Civil Hospital. Na liang yong i ka seiñ, hawa yoh i jingujor kamni da wan i kani ka CHC, da chem iwa i ka jingskhiat wa ki doctor, ym em u leh ki i ka duty yong ki, ym em u kreh hok ki, hei thaw u e ki da ka inject, hei thaw u e ki da ka inject wa toh sap e kjut, e ki da ka drip, hei thaw u e ki da ka drip, e noh ki da ki wi ki wi ki dawai, ym em u kreh kam hok ki. Hadien wa da chem i, wa da kylli tikit i ki doctor, da chem i chiboon ki jingduna ki jingeh yong ki leh kamjooh hi. Tangwa na ka liang i ka seiñ, na liang ki staff leh, em ki jingduna, boon ki jingduna wa chem i heini, kani ka CHC. Tæ na liang ka Ummulong unit leh, na ka por cha ka por, da jooh wan inspect ki heini, da chem ki jingeh, tangwa ynne ka sngi, ym ban se i, chiteiñ miet kamni, da chi yaw, yow mih i, neibynta jingeh yong para doh para snam yong iwa chem ki. Ho, da booh i kani ka CHC heini, toh yarap ko ya ki para doh para snam kiwa, ya ki chnong ki thaw kiwa em chini chajan chini. Yow e ki ki jingyarap kiwa kat wa ye wa lah ki. Ho, manda chem i jingeh wa jur, wa ye wym ye ki leh, ym phær, refer noh cha ki wi ki hospital. Tangwa da chem iwa ynne sngi ka jingduna yong kani ka CHC, da duna ka nadong hadong, nadooh ki doctor, nadooh ki staff, nadooh ki nongkreh, ym em chimkhia ki ya ki duty yong ki. Da lai duty ki leh, da lai duty ki leh mut khlem ka por wow biang. Em ki sngi ki sngi kiwa ong ki nongkjut wa ym em doctor, em ki sngi ki sngi wa ong ki nongkjut wa ym em ki nurse, duna ki nurse. Na liang i ka seiñ, ne toh ka seiñ u khadooh, e warning i ya kani ka CHC, wa ni chakhmat dang jia, wa chem iwa ym kreh kam bha ki, ym leh ki ki duty yong ki kat kamwa toh u leh ki, i dang chim wan i da ka wi ka rai, yow rai wa ye u khang tla chisyndon ya kani ka CHC, lym ye u kreh ya ki duty yong ka, ya ki kam ka, kamwa toh sap u leh ka. Khublei chiboon.